He ripengrang, indakgimin sakantikon rimchaksoa angni gitaltaigipa video-nimo. Indakgimin ripengrang ian jeko anga mijalni tonight update aganachimo. Mia knalni events-ko adachim ian sokbabebejok. Indakgimin PWL-o na·simang jeran Orion character jakkala na·simang iako ra·rikbo. Maiko ra·riken iako ramo, indakgimin empa chimpa dakaigiparangsa na·simang iako ra·rikjabo ong·aingkon. Indakgimin jerang ra·rikna sika na·simang iako ra·rikna gita man·gen ripengrang. Indakgimin joljol an·chingni ian boyade events ong·na am·enjok joljol. Na·simang jerangan, na·simang da·o iano jakkasichi na·simang nikenga. Na·simang iako bang·an comment ka·e sing·atokenga. Aro sing·atgiparang donga, ia global skin-ko maikai man·gen, global-ko maikai man·enga ine mo. Ripengrang ia an·chingni boyade da·o events ong·kujaenga. Da·o salgittam kanta 15 donge angni video tarimitingo mo. 3D dake singo 3 days donge ne, kanta 15 dongenga, salgittam kanta 15 donge angni video tarimitingode. Indakgimin an·tangrango komie rikanggen mo. Indakgimin salgittam donge ripengrang ne, da·o an·chingni boyade ong·na gita salbri gimikde ong·gen mo. Chingna gita nanggen. Indakgimin grand prize donga. Global skin-rangko an·chingna free man·gen ripengrang, ia indakgimin ia an·chingni jeko na·simang iarangko ia gimikan free, ia gimikan free man·gen, grenade skin aro voice pack aro ia banner ma, avatar ma, ia gimikan an·chingna free man·gen ripengrang ne. Indakgimin an·ching ia boyade events-o mai mai dakgipa events sokbaenga aro mai dakgipa bundle-rang na·simangna angni video gitchamrangon tariman·a ripengrang, na·simang uko re·ange check ka·ina man·gen angni channel-chi napangema ripengrang ne. Indakgimin na·simang sawa sawa rank push ka·a ka·ja na·simang comment ka·bo. Anga game kal·a aro baksana da·o angni abini bi·sarang exam ong·enga ripengrang ne. Indakgimin anga bisongko lekkarangna skina nangenga. Indakgimin anga game kal·narangba dakpile free ong·ja baksana. Indakgimin anga video tarinaba free ong·jaenga ripengrang ne. Indakgimin anga game-de kal·enga. Dikdikprak salo kal·enga. Indakgimin attamo attamo kal·enga. Indakgimin star ong·bo sokjok. Indakgimin da·alde anga chanchia 100 score ka·genchim ong·ode anga Grandmaster sapegen. Da·o Grandmaster score dongkuenga. 6000-on mo. Indakgimin Master ong·jorokjaba direct Grandmaster ong·aigen. Indakgimin 6000-on Grandmaster sapenga ne. Ripengrang indakgimin sak 10000-na mande donganigimin ta·raken sapeagen Grandmaster-ko. Indakgimin sawa sawa na·simang push ka·aha, baita sokaha na·simang comment ka·na gualnabe ripengrang ne. Finally, ripengrang an·ching da·o golpona tonight update ian knalde ian 5 tarik, November-ni 5 tarik, knalde mamung update events dongja, na·simangna anga agatenga. Ma event asa update-ko man·na sikenchim ong·ode, angni Instagram aro Facebook page donga, description-o re·ange follow ka·e donebo, anga advance ong·e update ka·e ripengrang ne. Indakgimin knalni update-de mamung events update-ko dongkade dongja, update man·ade dongja. Indakgimin update man·genchim ong·ode, angni Instagram aro Facebook page donga, ta·rak ta·rak ong·e uiatronggen ripengrang ne. Indakgimin iasan ong·aigen da·alni video-de, kema ka·bo anga knalni video-na singsobo ripengrang ne. Indakgimin da·alde anga video taria late ong·jok, knalni video-na singsona, bye bye ripengrang.